Пии аймаандағы Уут аалының чуртағҷызы Людмила Сагалакова хаҷаннаң постың чуртын сіліглепче. Пу киректе сӧбірезі ағаа сыбыра полысча. Чыл сай аймах чахайахтар одыртып, кізілерні ӧріндірче. Ідӧк тынағдағы кізі кирек чох тигілектернең сіліг ниме-ноолар идіп, тура тастын паза ӱчікті чазапча. Хада хонғаны паза пала-пархалары тізең, сағынған сағыстарын чуртасха кирерге ӧткін полысчалар. Пу тура хыринҷа ирткен кізінің мындағ хайхасты кӧріп, кӧңні кӱн тоозағы кӧдірілче. Сагалаковтарның туған-чағыннары мында удаа пол парыбысчалар. Олар хайди даа сіліг чахайахтарның аразына сомға суурынарға маңзырапчалар. Ынағ сӧбіре пасхазын даа сомнап аларға чаратча. Мыны чир ағыл килерге надо, прай чирді тимнеп аларға надо. Аны ещё хысхызында надо, ну, кӱскізін ох тимнеп салчабыс. Ну, чтоб часхыда одырт саларға, и всё. Пурун рассадаға одыртчабыс, анаң чылығ пол сыхса, аны прай алынҷа одыртча, анаң мында кӧрімелер сыхлап килче. Ограда істінде пос холынаң иділген иптіг хутух пеер килген кізінің хайиин тартча. Анда петуниялығ кӧнек иділче. Мындох ізік чирлерде ӧсчеткен пальма турча. Ус холлығ ипчі кізі аны позы чайаан. Анаң пасха, чахайахтарның хыринда нымахтағы матырларны паза мискелерні кӧрерге чарир. Ағаа хоза чайаачы ипчі тастарны сырлап чазап, ипти салып, ортызында чахайахтарның аймах композицияларын идібісче. Ипчім ам компьютерде кӧріп алып, прай пу грибтерді цементтең аны, оларны прай лепить полча позы. Людмила Сагалакованың чооғынаң, чахайахтарның айғазары кічігдең сығара парча. Пу кирекке аны іҷезі кӧніктірген. Хайди чонда чоохтапчалар, ол ниик холлығ ипчі полтыр. Ол туста андағ-мындағ ӱреннер полбаҷаңнар, аннаңар хризантемаларнаң на айғасчаң. Че сағамғы туста аймах чахайахтарның ӱреннерін анда-мында садызып аларға чарир. Ус холлығ ипчі петуниялардаң пасха целозияларны, флокстарны, сальвияларны паза пасхаларын даа ӧкерсініп ӧскірче. Амды чайаачы паза ус ипчінің хыстары даа пу кирекнең ідӧк хынып айғас парчалар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.